Rangsak ni jora, internet ni jora hanjagai tongmani jora ubo, gerai lama kaham, gerai nangjaknai tei kaham, am haikeno borok ni parani lama kasar tei, tren cholimani bagai kabangma problem klaijak amsaini lukurok, kebo keba thutai jagai langma chokha, lama krini bagai tren lama tino himna nango amsaini lukurok. Jethani bungkhe tamungkha Chandramani nong parani bungkhe Ganthalong nong parani lama notei tamo sananai Sarkar bozai chago hayo bobo khaya bobo bozai chago bobo khaya gagai lama ta chini ta bun to borongko ase le lama to le to no bakti thai tong chini to bo ta bun to khaya ya ko le ni officer to officer bun to na phai ai ang te la so ya kunu bu khaya sarkar bo khaya bazar khe boro bazar khai chong boro engke no gari khe oro nong para ganthalen sokaya borong baba ya so sa himi mathango him ma thang nai engke no mairung bosarok tubunani engke ujuri ma phayo rujui matubo koi poribarok tongna yang yo lama khe himnai Pota sai poribarai to ano tak phano lama kere lama kare ma kha baka hamta esi ko thokal bo non panchayat tamo je ponche khamti engke yang rel lama baje noro himani abo kuno bejar lok dato beja to ani ang sala se thei thang kha rel bai thutai jage ele ba chu ya goi ngai abo se ta as age jen sa no chu chagamani sulung khai ka de sulung khai di bising ke jing thangnani ni mo se brok bol le ka ya ka kai jing jen ka no bo ba so no ba rai ka chu ba rai ka le ya ka kai ta kai brok che ka sa an ki ka sa woi mulak hai ba mulak ti mula ni mana abno ka sa hoi thang ka ba thu thai lai thei lai jong ka ta bo ka engke rel lama sakate sinarok mahimona alada kuno lama kere ai ke mai mo tei kubun tei himjaknai lama krini bagai himna nango borok tren lama sakatei no belai kheno kirima singsani bisingti borok salbrum brum lai tongo o lama tei ayang waisa naharai tren da phai hine nahari no parang laina nai ngo a lama no yongni bung khe tangkha ani de sorry Jaishwari Rupini paparan bung khe Gantharo rel lama sakatei de naro himna na tai kubun lama kere korei engke tren thangpai prokai bathai to ta bathake matongo naro kinaro bachai matongo na engke sarkar rok kono ব্যবস্থা khairiya da jengnai jat luya ama hairok nai riya norbo panchayat kulai khanting panchayat adim sim korei age kupa na tiao lang mo phadi chung thu mo lama khai la an me se chung yang phai anan ja be chung khai da ani hanai han me se ke bike rok khe bai parang yang ti bike rok ko khai hon khan pan ta ler phai ya ko bo khai ing trai ya ta ler phaya nai ma ba su ta i gari gura khai phai man ja ko lama se ham kra ya bisi phayo bisi thango haikena borok naisinglai tongo khorokhe suk chuba naida tongna sungno hone bo sarkar eba kheba bo hapang chini parao phaiei yakong ro phaino hone borok naitok rakhe tonglajak tabukbo amchaini lukurok chirai rokno buma bu phaya kari rohoro skolo thangnani bagai phiaba chirai rok himani lama basuk jora tei sep abo norok nugui mankhana belai khe kirima singsati no borok lai tongjao rang tongui bo nok huk tangnani bagai it hachingna hanani bagai lama kere aboni bagai borok haikeno matong lai jao yongni bung khe tamongkha Chandramani Rupini bo parani Gantharumi biang ni thangai phaimani noro obo lama rok hai obostha ayang waktu kuni phaimani amuse o lama hamiani bagai age sepe amaro bo 2-3 bar phai nairang phaikha ongnu ya koi bosor ong nang para obo
Abo ang asaya sinisian ka. Am se tau khan lama kre. Tak pan sudah maya ko. Mungkin orang bazar hati rok ke biang khailai. Sambung nogolo sinai kita tango. Himai ma thang na. Himi tangi sinai kai gari manita auto. Ai lama ba nang yang saya omo saya mutung soi tong mani. Kesa ini kampai na kai bo orang ni auto ipan ni se kering kai. Ini kok kisah kai na se 30,000 tango. Kering mang haseng bo lekana ni itu si so lekana ni. Kai maya nok bujuk kai maya tong maya nok ang kai. Oh lama saya ni bagai. Sini ketika ibu saya tren lama wo parkai dia. Lama kre. Lama kere. Tak kai tei rok ke bo ma hai ke nang lai. Tui lau kai to orang uno kisah kuah kuri maneng ta wate kai to masih maneng ya. Oh wate no lasa gai kita lu dawi maneng. Supply rok kre na. Tei tol kai bo sudah lo